Al-Bukhari nomor hadis 159. Perhatikan, hadisnya belum selesai. Ketika Utsman setelah selesai membasuh kakinya, beliau mengatakan, lihat kalimatnya, ya, siapa yang berwudu seperti wudunya saya ini, ya, berdasar keterangan wudunya Rasulullah, ya, kata Utsman, seperti inilah wudunya Rasulullah SAW. Siapa yang berwudu seperti saya ini, maka kata Rasulullah, thumma shalla rak'ataini, kemudian dia salat 2 rakaat, salat sunnah wudu. Jadi dia wudu dulu dengan sempurna, kemudian dia salat 2 rakaat, walam yuhdis ma fihima, dan dia tidak berbicara sepatah kata pun di antara wudu dengan salat itu. Di antum wudu, selesai wudu, sempurnakan, kemudian seperti tadi, Anda salat 2 rakaat dan tidak bicara, lihat, ghafarallahu Allahu ma taqaddama min dzambi. Paling minimal yang pertama diberikan, semua dosa-dosa yang telah lalu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadisnya sahih. Semua dosanya. Dari yang kecil sampai dengan yang besar.